Mauri man Bwanan Kiribati, am rongorongo ngai Monica Teroi. E a tia te tia reirei n te PCC JSS ae Ronia Mariko ni kabuanibwai maiuna inanon ana tai ni karaoa ana mwakuri. E taku mataniwin PCC JSS ae Sita Beanu nakon ana ruu ni kareke rongorongo Bwanan Kiribati bwa e riki te kabuanibwai aio ni moaningabongin te Kauabong n te wiiki ae nako imwain waakinan te assessment n te English. E taku Sita bwa e iangoa Ronia nakon teuana te ruu ibukin noran teuana iterani baen ana beeba n ukeuke are e aki rin ke ni miss out n ana beeba n ukeuke. N rokonan te ruu ao e baraaki n toro bwa e na anaa ana beeba ngke e a tii rarau nako naba ao n aki kakamwakuri. E taku Sita bwa a aki rangi n tabennanoia raona tia reirei ake a noria n te tai arei bwa irouia ao e boni wene n ikoia ke ni katoka kuana, ma inanon te tai ae uarereke ao e a katikitiki naba. A iangoia n uotia nakon te onnaoraki ike e a karaoaki te moan kamaiu nakoina irouia neeti ma taokita, ma e a kaman oimwi. E a tia te aobiti are tararua te kibekibe iaon Kiribati ae te Civil Aviation Authority of Kiribati ke CAAK ni kanakoa ana kauring bwa i aan te tua ae te Civil Aviation Act 2019 ao e taburoroko kakiban te drone n akean te kariaia ke te permit. E kanakoa ana kauring te aobiti aio ni kaineti ma kerakin mwakuri n aki kuba ao ekinakoan kanoan te tua aio. E taku te aobiti aio bwa e a waaki ngkai ni karaoa ana kakaae nakoia te koraki ake a teimatoa ni kakibai drones n akea te kariaia. A na kona te koraki ake a kuneaki n urua te tua aio n anganaki tuaia ae te kabwakamwane ke te kabureaki. E kamatoa te aobiti aio bwa iai aika a tia ni kuneaki n urua te tua aio ao n anganaki tuaia. A na inimataroan ana botaki ni mwakuri nako te tautaeka ma reirei nakon te ingabong ibukin karinean Nei Abong Aine n te aonnaba ke te International Women's Day. E taneiai Kiribati ni kinaa te bong aio ae 8 ni Maati ni katoa ririki. A na manga bane n okiri aroia taabo ni mwakuri ma reirei n te bong are imwina, te Kaabong. E tiainaki n te Katenibong n te wiiki ae nako ana buoka Tiaban ibukin karekean onoua kainnako tinaniku aika taian kamkamka ke compost toilet ibukin te moanrinan reirei ae Nekierere i Marakei. E taku te Chargé d'Affaires ad interim man te tautaeka n Tiaban ae Ikeda Hirosuku bwa kainnako tinaniku aika taian kamkamka e na bon rangi n ibuobuoki ni katoka aia kanganga ataein Nekierere Primary School ni kaineti ma aki nakoraoin kainnako tinaniku ake a kakabonganai ao riki ngkai a bon uakaan naba ma taabo n ran n te aro are a na kona naba n rotaki. Te karikirake ae te MAU Project ngaia are e na karekei kainnako tinaniku aika taian kamkamka aikai. Ao ai bon ana kauatai naba te karikirake aio ni karaoa ae aekakin naba aio n te kauarinan are mai nano ae aon Tena JSS. E raka iaon 130,000 te tara te mwane n Aotiteria mwaitin ana buoka Tiaban are e na tauraoi ni mwakuriaki kanoana iroun te MAU Project. E korakora ngkai aia mwakuri te roro ae te 10 tabun te ririki ni karaoi mwakuri n urubwai ao n irae n raonaki ma aki karau n ririaki irarikin auti ni bwakanakon tai. A taku tabeman taan maeka n te kaawa ae Teaoraereke West bwa e tabe n rikirake te aekaki aei ao n riki bwa te kanganga ao te karuanikai nakoia te botannaomata ao boni kaain te mwenga. A taku bwa n te wiiki ae nako ao iai taabo tabeua ni karikirake ma titoa ake a uruakaki, e ngae ngke bon iai uatiman ke taan tararuai taabo akanne. N aia titiraki ni kan oota ao tera taben te ikotaki ni bureitiman iaon aei, e kona n ibuobuoki iai ke aki. Ma e taku te tia taetae man mwaangan te ikotaki ni bureitiman ae i Bairiki bwa buokan te kanganga aio boni man te ribooti ao karokoan tangitang nakoia. E taku bwa bebeten aia mwakuri n ibuobuoki bureitiman iaon aei bwa a bon riai koraki ake a tia n rotaki ni waaki ae ai aron aikai ni kinaia raoi aia aomata n te aro bwa e na waekoa katikakiia taani karaoi mwakuri n ioawa ao n aki karau. E reitia n taekinna bwa e na taraaki naba aio ao ni moanibwaiakaki inanon aia tai ni kakaraoi aia waaki n tararua n te bong. Rongorongon te Betebeke. E na tauraoi te Pacific Islands Forum n tararua te rinerine ae tabangaki n te Federated States of Micronesia n te Kauabong. Ake a na uneakini 14 kaintekateka n ana auti n tei FSM bon 29 taan kanrineaki ke candidates, bwa 26 mwaane ao teniman aine, mani mwakoron te FSM aika Chuuk, Pohnpei, KOSRAL ao Yap. A kantaningaki mwakoro aika aua aikai bwa a na rinea kakatemanna aia tia tei bwa e na beko ibukin te term ae aua ririkina. A na beko taan tei ake 10 ake a rineaki n aia term ae uoua ririkina. Imwin te rinerine ao a na manga tauraoi te auti n tei ae te Congress n rinea te Beretitenti ao te Kauoman ni Beretitenti mai buakoia taan tei ake a rineaki mani mwakoro ake aua. A na manga waekoa te Beretitenti ao te Kauoman ni kerikaaki man aia kaintekateka n te auti ao ni kakeai kaain aia kaintekateka ni karokoa te rinerine ae onoti are e na karaoaki n ratokin te ririki. E a tia Buranti ni katoka ke ni kakia kainnanoakin te visa irouia taan kabongana te passport i Vanuatu ngkana a na roko i New Caledonia. E katanoataki te bitaki aio iroun ana Minita Buranti ibukin aba inanoa ae Gérald Darmanin ngke e kawara atun kaawan Vanuatu n te Tabati. E taku teuaio bwa e nako kamarauan te tua aio man ana bubuti te Beretitenti mai Buranti. E taku te Minita aio bwa n te mwaneka are imwina ao e na tauraoi Buranti n anaa nanon botakin aban Eurobe ke te European Union bwa a na manga kaoka te inaomata ni mwainging nakoia kaain Vanuatu. A karaoaki kamatoaan tua aikai ibukina bwa e kakabonakoa ana citizenship Vanuatu are e karika te raraoma iaon Eurobe iaon kinakiia taan kaboi ana passport. A kateaki ngkai n te bowi uoman kaain Malaysia ao uoman kaain Papua New Guinea imwin kuneakin 117 te kilogram te drug ae te methamphetamine irouia bureitiman. E ribotinna te newspaper te Post Courier bwa a kaongoaki kaain te team drug taekan mwaingingin taian drugs rinanon bakete aika uarereke n te rabwata ni kanako meeri ae te FedEx. E taku te Kauoman ni Kamitina ni Bureitiman ae Donald Yamasombi bwa e tarataraaki aobitin te FedEx irouia bureitiman ngke a taua te driver n te taxi ma ana bwatintia. A kunei bureitiman 170 te gram te methamphetamine inanon bakete aika uarereke ake a baketenaki bwa beeba ke document. E taku teuaio bwa a ibuobuoki naaka uoman aikai ao ni kairiia bureitiman nakon te auti teuana are a kuneaki iai 117 te kilogram te meth. E a tia ni kuneaki te booti are e bua i Palau are uotiia kaain te team n te kuakua. E baonaki te team n te kuakua aio man te onnaoraki man te mwakoro ae Angaua nako Peleliu. E waakinaki te kakae ngke e a ribotinaki ni bua te booti aio ma ana bwatintia. E taku te rabwata ikekei are e tabe ma kamanoaia te botannaomata bwa a kuneaki te team ni kuakua aio ma te tia kabuta te booti ni kawaia nako Koror. Rongorongon aonnaba. E a tia ana Beretitenti Ukraine ae Volodymyr Zelensky n taekinna bwa e na reitinako kamanoakin kaawan Ukraine mai mainiku are korakora ngkai iai te buaka ae Bakhmut. A taku taan rabakau man maeao ke te West n te weekend bwa e na kona Ukraine ni butiia tabeman ana tautia ngkai a uakaan tautian Rutia ma te kaawa aio. E a tia Rutia ni kataia n taua Bakhmut inanon iraua namwakaina ngkai a kaai n tiraua aia tautia aba aika uoua aikai aika a tia ni bua ibukin uneakinan te kaawa aio. E taku te aobitia temanna ikekei bwa e a tia n rangi ni korakora te buaka inanon te kawai n te kaawa aio inanon boong aika nako. E a tia Korea Maiaki ni kariaia kabwakaan te kaboomwi nakoia kaain abana ake a kairoroaki ngkoa bwa a na mwakuri n taabo ni karaobwai ke factories iaon Tiaban n tain te kauoua ni buakan te aonnaba. E boboto kanoan ana tabeka Korea aio iaon katokan te maraki n tain te korone are e rangi ni maan ni kanakobuaka marenaia aba aika uoua aikai. E taraaki te tabeka aio irouia aobitia man itera aika uoua aikai bwa te tokanikai. Ma a tia te koraki ake a rotaki ao taan kaitara te babaire aio iaon Korea Maiaki ni kabuakaka te boraraoi aio ao n taku bwa e aki kaunga Tiaban bwa e na butimwaea bukinana n te bwai are e a tia ni karaoia. E nakon 150,000 kaain Korea aika kairoroaki bwa a na mwakuri n taian factories ao taabo ni kenikeni ke mines i Tiaban n tain te buaka ngke e riki Korea bwa ana korone Tiaban man 1990 nakon 1945. A tia te tia kabo tikiraoi ngkoa ao raona ke ana partner ni kabureaki i Spain inanon te maan ae 4 te ririki ibukin aia bure ni kimoai bwatoro n uain ae katautauaki booia n te mwaiti ae 1.7 te mirion te tara. E riki te mwakuri ni kimoa aio n 2021 n te utero ae bobuaka ni kaawan Spain ae Caceres are a maeka iai te taanga aio bwa irua. A biri nako imwina te taanga aio ma a katikaki ruaiwa te namwakaina imwina n tian ke a na boda Croatia ao Montenegro ao ni kaokaki nako Spain. Akea naba teuana mai buakon aika aki moaki aikai aika a tia n reke ke ni kaokaki. A aranaki te taanga aio iroun te bowi bwa Tatiana ao Estanislao ma a kinaaki irouia botaki ni kareke rongorongo i Spain n araia ae Priscilla Guevara ao Constantin Dumitru. A karaoa ngkai aia kakae aobitia i Bangladesh iaon rikin te urarake ae bubura n aia refugee camp kaain te reeti ae te Rohingya are a tia ni katikuia 12,000 aomata n akea mwengaia. A taku aobitia aikai bwa akea ae ribotinaki ni kabuanibwai ma e a tia te urarake aio are e riki n te Tabati ni kaurarekei 2,000 auti ke shelters imwin birimwaakan butina rinanon kaeti ni kuka n taian umwa ni kuka. A karaoa aia kakae bureitiman ngkana arona bwa e riki te urarake aio man te urubwai ke e aki. A taku botaki ni kareke rongorongo ikekei bwa e a tia ni katikaki te mwaane temanna. E kakoauaki te camp aio are e mena i maiaki mainikun Bangladesh bwa te refugee camp ae te kabanea ni bubura n te aonnaba. A tia angiia kaain te camp aio ae rakai iaon teuana te mirion refugees aika te naan Rohingya ni birinako man te bwai ni kirinaki i Myanmar, te aba are iaon tia, ma Bangladesh. Ao a karaoa ngkai ake a kakae Amerika ao Mexico ibukiia aman kaain Amerika ake aki moaki i meang mainikun Mexico n te wiiki ae nako. A buti kaain Amerika aikai rinanon te kaawa ae Matamoros ni mwakoron Mexico ae Tamaulipas n aia minivan ae mainaina ngke a ti katikaki naba irouia mwaane tabeman. E taku te tautaeka n Amerika bwa a manga katokaki naakai n te kaa Tijuana ao ni uotakinakoaki. E aki moa kona Amerika ni kamatoa ana rongorongo te Beretitenti mai Mexico ae Andrés Manuel López Obrador, are e taku bwa a roko kaain Amerika aikai i Mexico bwa a na kabobwainaoraki. A tuai moa kona kaain Amerika aika bua aikai ake aki moaki n 3 ni Maati ni kaotaki araia. Rongorongo man Bwanan Kiribati.